Mwiri jwa Peter Mugendi, mukari wa Rukiri, ni nteere cia Nkondi, jwithiri ni mutano ng'ina nja kwawe narua Rukiri, untu buria butambitie kieba nturene. Ukuringana na munini wa Chibu, Siliaka Mutegi, ni ati kaumo ka giku kia Mugendi gatiramenyekana, na uchunkuni bukagitwa kenda kumenya uma. Akari na aturi bariuga kumbika nthaka iu ni irari na thina cia mathuganio na kuri na bata ya kumurika thina iji mpwi kweberia makarika ta jaja. Muthaka umwe wa ukuru bwa gatigati noombite gutotoro bwake nyuma yake gwicuria nyomba gwake nturani ya Rukurini wadini ya Nkondi. Thina icuritie, na ngucoka ukaria uti research, nderwa nanywite ndawa Jumapili, andimitwa Marimanti Level 4 Hospital, na andischarge igoro, na kundischarge igoro narajire, amba athungira muroni akenda gwita na ruuji bwarema, na riria arakinyire mucii, aciari bake ibaye baraniria nwe, bacoka kwarania nwe, lakini gwatuika atikwenda bura kwirwa, bamwereka athie akamame na akwa mwiri nontu akara muyu ake gwenka, arega, na amama gwake mucii. Madam Siriaka Mutegi, uria na assistant chief wa ntere ino, agikujire karika riri, akiuga riri riari ria mathatu nyuma ya igerio ria mbere kwigira muroni wa Kathita araruurwa na aturi. Ya mairi Mugendi aranyua ndawa araombire kwira cibitari ya Marimanti. Araha kwambura ugoro bubu irio ajire na gwicuria nyomba gwake. Na rukiri riria muriu wa ng'ina arokire kumwona burarere, irio aire ethia necuritie, na irio athire kwira ithe, ithe ayona confirm wabu necurie na akua, irio baringire iria manager, arabu iria manager aringire, na ndaenda confirm wabu necuritie na akua. Madam Siriaka akiruta mbitwa kiri mbeo mbithi gutigiri bakuigua bakeranagiria ta njira imwe ya kuthiria mantu ta mama mara maumba kuigua makiumira. Mutongoria wa itura riri nkwenda ku advise mbeo mbithi atiri, riria muntu ona thina na seek advice kuma kiri antu bara bangi, na riria wa advise-wa, juga kuthingatiria mantu mara, kana kinya twi aciari na aturi, riria twona muntu ena thina, twacia kumuruthira guidance and counseling, kwa avoid occurrences ino kana mantu ta maumira nyumani. Nontu thina ciina kira muntu, lakini when you are guided, numba gu solve that problem na ukaendelea na maisha bwega. Kuma nturani ya Rukurini nkiripotera Uru TV, mbitagwa Paul Ogwa Kabithe.